ӟуч станокен, кызьы ке удмуртъёс сое шуо вал кросна, ӟуч кылын ик. Удмуртъёслэн станоксы мукет вал. Со туж бадӟым инты басьтэ, и сое кесяса, бичаса весь выльысь уг лу соин ужан. Туала ми ужаськом магазинысь, кызьы ке азьло шуо вал базар сӥньысэн, магазинысь оптӥськиськом, тазьы тани асьмеос дасяськом пужыос, и со пужыосъя ми уже ужаськом ини. Вашкала адями тазьы уг ужа вал, конечно. Соослэн вань пужызы йыразы вал. Асьмелэн и северный, центральный, южный удмуртъёсмы вань ведь, сое ми можем учкын, тодын соослэн костюмзыя. Каждойзылэн аслаз тусыз вань, аслаз буёло быръыса ужамын, понэмын, и кыӵе ке асьсэлэн ик, каждойзылэн аслаз пужыез но вань. Северный удмуртъёс асьмелэн граничить каро вал ӟуч калыкен, и соин соослэн культуразэс учким ке, соослэн тӧдьы гордэн басмаоссы мыно. Со дӥськут но, ӵушконъёс, даже ковёръёс куса лэсьтэмын ке, соослэн ӟуч шӧмо шуод ни ведь, пужыос но со пормагес адӟисько. Кӧня ке сьӧдзэ пукто вал, всё-таки сьӧд буёл со музъем асьмелэн, а шор удмуртъёслэн, соослэн туж интересной культура. Кызьы ке шуод, купецъёс ветло вал, тани Шаркан районэ вуо вал. И соин отчы даже мукет кыӵе ке пыӵам пужыоссы но вань, буёлъёссы, и соослэн сразу именно костюмзыя можно адӟын, тодын, что со именно центральный шор удмуртъёс. Туж интересный соослэн крой дэремъёссылэн. Лымшор удмуртъёслэн, соослэн, соос граничить каро вал с тюркоязычным населением. Тюркоязычное население со милям кочевникъёс луо. Кочевникъёсмылэн коркаоссы ӧвӧл. Значит, соослы ваньзэ сьӧразы нуллоно. И кезьыт интыын мар ке шуныт но кулэ. Соин соослэн сыӵе ыжгонлэсь ковёръёссы, чебер со ведь, со яркыт пужо пуктыса. Дӥськутсы но сыӵе ик соослэн копак пужы пуктэмын. Пужыез учким, в основном вань удмуртъёслэн одӥг кадь пужы пуктӥськемын. Единственное, мукетгес буёлъёс пуктозы. Учким ке, милям туж богатый разнообразие.